asi siis, mida võiks alati arvestada, et jalgade eest peab hoolitsema. Et kui jalad esimese päevaga juba hakkavad hõõruma, siis on selle ürituse lõpuni ikka väga raske vedada välja ennast. Kui miski hakkab hõõruma, siis võimalusel proovida seda hõõrumist vältida. Ja on erinevad kreemid, mis vähendavad hõõrdumist ja korralikud sokid peavad olema. Ma ütleks parafraseerida filmiklassikat siis, et do not try this home alone. Et kui sa tuled sellisele elumuutvale seiklusele, siis võta kaasa parimad sõbrad, kes sul on võtta. Ülejäänud varustus, see tuleb iseenesest. Aga kui sul on normaalne tiim, parimad tüübid maailmas, siis ei ole miski ületamatu ka pika 2018-2019 või poodiumi koht siin. Digitaalsportlasele soovitame kaasa võtta kuhjaga musta huumorit. Muidu lihtsalt lõpuni ei jõua. Vett ja sööki võib olla palju, varustus võib väga hea olla. Kui sa viletsasid olukorras, siis ei suuda endale naerda, kui hea tegelikult see olukord on, siis sa lõpuni ei jõua. So, if you're gonna participate in this competition, I think you need to march train a lot. It's a real tough terrain. And it's gonna be very, very tough for the body. So you need to march a lot in front, in participate in this. No, ma soovitan häid aluspükse. Tavaliste riidest aluspükstega tuled ja teed ennast siin esimese 12 tunniga katki. Spordi alukad, mis ongi mõeldud siis jooksmiseks, mis katavad sääre ilusti pikalt ära, on üks oluline asi. Ja hea paar sokke, et tavalise niidisokiga ei ole mõtled see üldse öeldse tulla. Korralik patka sokk peab jalas olema, siis jõuab palju käia.